Halo guys, kembali lagi bersama Christina Ocret. Christina Ocret pakai masker terus ya guys. Jadi aku agak nggak enak badan. Ya kalian tahu sendiri, gara-gara kemarin itu aku berendam, terus tidur pakai AC yang full AC. Terus hari ini aku sudah agak mendingan sih. Kemarin yang kayak drop banget, aku abaikan Kak Bumbung yang mau mandi. Terus 2 hari ini aku tuh minum ini guys, Wedang Rosella. Pagi sama malam aku terus minum wedang ini biar enak, biar badanku fit. Tadi aku udah minum, dan sekarang aku mau minum vitamin karena disuruh Kak Bumbung minum vitamin. Ini bukan corona sih guys, karena aku kemarin itu sudah tes dan hasilnya negatif, alhamdulillah. Ini memang karena aku kecapean aja, karena aku sama sekali nggak libur, sama sekali ya mungkin kurang jalan-jalan ya guys, sama kurang uang. Sekarang aku mau minum obat dulu. Oke, kayaknya badanku sudah agak membaik. Oh ya guys, aku mau kirim paketan ya ke anakku. Nanti aku mau ke JNT juga. Terus ini aku mau siap-siap mau mandi, tapi nunggu Kak Bunga dulu. Biar aku habis tinggal 1 tok. Celana aku juga habis tinggal 1 tok. Tapi aku males pakai baju kayak gitu. Gak apa-apa. Oke, mau pakai baju ini. Oke. Ini buat nanti bang waktu tidur. Terus sapu-sapu.
Oke, sudah bersih. Terus kipasnya dinyalain lagi. Oke, sudah bersih. Tinggal nunggu Kak Bunga mandi. Maaf ya guys, jangan lupa dukung Christina Ocret, jangan lupa subscribe, like, dan komentarnya. Maaf ya guys, agak kurang fresh. Nanti setelah mandi, aduh kok hitam ya. Nanti setelah mandi aku bikin video lagi, oke? Bye bye. Ini guys, ini barang yang mau aku kirim. Jadi dari tadi tuh aku bungkusin ini. Ini buat si Rafa sama Rafaela si Glowing. Kalian pasti tahu kan Glowing itu siapa? Terus ini buat saudaraku. Ini kado ya, kado. Soalnya dia habis melahirkan, terus aku kado deh. Terus ini buat ayo siapa ayo, ini yang paling besar sendiri. Siapa ayo? Tuh, siapa ayo? Ya, kalian yang pada ngikutin aku pasti tahu. Buat siapa kado yang paling besar itu. Ya, itulah jawabannya. Buat si dia. Oke. Guys, makasih ya. Makasih semuanya. Aku curcol sebentar. Terima kasih banget, aku bersyukur kalian sudah ngikutin aku terus. Maksudnya itu setia sama aku. Makasih banyak guys. Jujur aku terharu banget sama kalian. Karena ya walaupun ada apa, kadang kalian juga komennya nyakitin hatiku, tapi oke lah, nggak apa-apa. Namanya aja netizen, ya nggak apa-apa lah. Terima kasih yang sudah support Christina Ocret selalu. Makasih banyak ya. Kita udah selesai mandi. Ini seger. Kandel gak? Sing iku tipis terasa. Oh, padha ae. Oke. Sudah. Ini mau kirim barang. Tuh. Nih. Aku sudah kirim barang-barang tadi di JNT. Awalnya JNT nggak mau kirim ke Pamekasan, tapi setelah aku ngomong dan aku jelasin akhirnya mau. Alhamdulillah. Sekarang aku beli jeruk nih, jeruk guys. Aku pengen jeruk kayak kecut-kecut itu, aku pengen makan kecut-kecut gitu guys. Jadi aku beli jeruk deh. Tuh, Kak Bunga ngapain, beli apa aku juga nggak tahu.
udah bayar dulu. Wow, segar. Wow, lontong balap guys. Surabaya mendung. Oh, sate kerang.